Vamos a llegar ya al 90. ¿Cómo están, amigos paparatos? Spin the Wheel. Estamos con Angry Birds, el capítulo 88. Solo faltan 12 más, aparte de este, para terminar por fin Angry Birds y hacer otro tipo de vídeos. ¡Vamos! Juan. Por supuesto que sí, sea poco a poco. Oh, yeah, falla. Hazlo caer, maldito, caer. Ahí. Oh, revienta todo. Cae. Oh, ¡ah! ¡Ahí arriba, no caer! Ay, pinche lacra. No voy a llegar. Un momento. Espera. No. Uy, casi. Ok, ahora sí. ¡Ahí voy! ¡Ay, cometa! Muy bien, suficiente, ¿no? Voy a haberlo derrotado sin usar el pajarraco. Vamos. ¡Tú! Ajá, otra vez aquí. No, vamos a cambiar al anterior. ¡Oh, que nos metieron! ¡Wow! Millones. Extremo. ¡Entra! Esta es suficiente. Y acá hay un montón de más a la pista, creo que es esa piedra. Si no me equivoco, vamos. 3. Volvemos a avanzar rápido. Ajá, acá arriba, ¿verdad? No te me mueras. Va. No funcionó. Ok, ahora sí. No caigas, espera. Bien. Cae, pajarraco, cae aquí. Cae aquí, maldito, antes de que te desaparezcas, cae. No. Correcto. Ok. Eso fue extremo, realmente. Frío está. Four. A ver. Cae. Te metes por acá, te metes por allá. No está mal.
¡Oh! Extremo otra vez. No. Un temblorcito. Oh, creo que sí. Sí lo fue. No, nos faltan 4.000 más. Aquí. Suficiente. 3 stars. Let's go. In 4. No, 5. Ajá. ¿Qué se supone que tengo que hacer acá? Tengo bastantes pajaratitos, así que voy a aprovecharlo. Ok, no es algo tan como pensaba. Eso es. Pajarraco, quédate quieto. No era más allá, torpe. ¿Podremos hacerlo? Creo que sí. Puntería. ¡Vamos! ¡Sí se puede! ¡Ja! ¡Pero voló! ¿Qué tal diferencia de puntaje respecto al segundo? Finalmente, 6. Hoy quiero llegar acá, quiero esas paletas para mí. Oye, me salió el tiro, yo no quería hacer ese tiro. Me está fallando el mouse. Eso es. ¿Dónde irán ahora los bolitos? Va, aquí nos andan mucho. Oh, está muy bien. ¡Correcto! ¡Cae por todo! Pero quedas tú. Adiós. Esto fue Angry Birds. ¡Qué corridón nos dimos! Y nada más. Este es Angry Birds 88. ¡No! ¿Qué carajos? Tengo uno de plata acá y no me di cuenta. Maldición, pero si le saqué. No le saqué suficiente ventaja. ¿Cómo es posible? ¡Ay, revienta! No puede ser. No me di cuenta de eso. Ahora sí pues, señor. ¿Por qué? Yo creí que había alcanzado las 3 estrellas.
3 stars, maldita sea, no fue perfecto. Ah, demonios. No, ya, ¿qué estás haciendo? Lárgate de ahí. Ok, es el tournament. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ahí está completito. Ah, no fue perfecto como quería. En fin. DBS por ahí, baneados. ¿Qué carajo? No voy a hacer mi reacción con solamente imágenes, ya no video. Nos vemos. Esperen el capítulo primero. Yo.